Aproveite as integrações que a nossa cidade oferece. Carregue seu bilhete nos postos de alta Que demanda eu em qualquer esqueci. terminal ou estação de trem ou metrô, nas bancas e lojas credenciadas e também pela internet. Ahora. E aí, motor, tudo bom? A oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida. Não alimente o comércio irregular no interior do terminal. Olá, motora, beleza? Beleza. Não, menina, ela já decidiu, ela vai ficar com a doce, com a entendeu? Aí que tal, já que tá lá hoje. Ela disse depois, vai botar outra da minha filha. Ah, foi mesmo, eu esqueci, né? Obrigado, motorista. Vai com Deus.